Helo, Mai, croeso I gyfres codi gweithdy Pedair Cainc. Dyma ryw estyniad i'r drydaeth pennod yn y gyfres hwnnw. So'n i ysbryd hynny, pennod yn y manylu bod y gwaith tir wedi gwblhau. So'n i ysbryd hynny lle byddwn yn mynd I fwy o fanylder ynglyn â'r penderfyniadau a gwneithwyd ynglyn â'r gwaith tir felly, a gosodiad y safle yn barod ar gyfer y ffram bren. Da ni wedi cael penwsos go brysur. Wedi gweithio drwy'r penwsos yn paratoi pethau'r barod ar gyfer y ffram bren. Fel y gwelwch, dwi'n dechrau gosod pethau allan ar trisol os mae yna bwysau ar y naw yn y pethau yma. Felly oedd gofyn yn doedd bod sylfaen yn un cadarn o'r dechrau'n deg. Lle'r peth cyntaf na I a dweud gwir ydy gyda draw fan hyn, achos mae'r llyfr braslinia a dyluniadau yn gorad gynnau. Dyma chi I gael syniad o weithdy dyluniad gweithdy Pedair Cainc. Felly hynny welwch chi ar hyd gwaelod y llun yn fan hyn ydy'r blociau concrit sydd yn amgylchynu y slab. Holl ffordd amgylch y slab felly. A wedyn bydd y preiniau yma 6 modfedd wrth 8 yn cael ei gosod ar ben y blociau hynny. Mi fydd y pyst yma wedyn sydd draw fan'na yn codi oddi ar y wall plates neu'r shoulder plates y fan hyn lle. A wedyn y pyst mawrion y fan hyn. A welwch yn rhedag hyd y gweithdy. Dyna ni hwn y wal yma fydd yn rhedag ar hyd yr ymyl yna. Dalwyr dydalan drosodd. Dyma chi'r drws ffrynt felly fan hyn fydd y fan yn llwytho a dadlwytho. A wedyn tua canol y gweithdy mi fydd yna byst 5 metr a hanner I godi a cefnogi I gefnogi yr crib y to. A wedyn, felly dyna I chi gael syniad o sut fydd y gweithdy yn edrych. Felly, I gyd, y bydda'r gweithdy, y preniau, y to, bob peth, yn pwyso 15 tunnall I gyd. Unwaith fydd y gweithdy wedi gwblhau yn cynnwys y cladding, waliau stydwal tu fewn, felly'r blocia. Felly mae yna dipyn go lew o bwysau i'r adeilad felly. A wedyn oedd gofyn I baratoi sylfaen oedd am fod yn hynod gadarn dan draed. Mae'r spec y safle yn lawer uwch na'r hynny gewch chi mewn shed arferol yn yr ardd ynde. Chi gael gweld o'n lle dyma eto'r sylfaen felly de. A holl ffordd o amgylch y slabing concrit fel hyn o dan lle mae'r brics yma. Mae'r slabyn yma yna wedi, mae ryw dros droedfadd o ddyfndar yn sicr ynde. A mae yna gafn hefyd yn rhedag lawr y canol a hwnnw hefyd dros droedfadd o ddyfndar. Rhwng y cafna wedyn mae'r slabyn ryw 6 modfedd o drwch ar ei draws, eblaw mae'r un gornel yma draw fan hyn, lle mae'r fydd Jack codi baw yn tyllu lawr i'r 8 modfedd. Ac drwy'r slabyn gyfan, mae yna mesh 10mm o drwch mwyn I gryfhau. A spec y slab ydy ryw EC35 sydd, mae'n ddigon cry I chi barcio ambell I combine harvester yma ma'n siŵr. Felly, dyna ni yn fras. Rhoi syniad I chi o gryfder y slab dan draed. Nôl yr ogia oedd yn gosod o. Ella, ddech bo na chydig o fynd dros ben llestri ran faint o grys angen I rhywbeth fod. Ond y gwir yw de, mae wastad yr atach gwneud hyn unwaith ac yn iawn ar y tro cyntaf, ar y cynnig cyntaf, yn hytrach na bosib gorfod ei hail wneud yn y dyfodol. A ar hyn o bryd, dwi'n mynd siŵr, ella fydd ein prynu forklift
mewn rhai blynyddoedd, a wedyn bydd angen i'r slapyn fod yn ddigon cry i ddal pwysau'r fforclifft a'r llwyth sydd ar ei benna siwr iawn. Achos yn y gornel fan hyn, lle ni'n sôn, fydd i'r 8 modfedd o drwch. Yn fanna fyddai'n storio sheets MDF a bob dim. A wedyn, chi'n lle disgwyl fyna rhyw 2 tunnall o bwysau yn y fan honno. Ond sa'n sôn rhyw chydig am y safle. I'r safle yr ei teang. Gribinwyd neu fe dyllwyd bancyn hwn yn ôl rhywfaint mwyn ei sefydlogi. Mi oedd yna beryg bod tir ar pridd am lithra. Wel, do'n ni'n isio hynna wedyn i bosib peryglu'r gweithdy nag on. Felly mae'n wedi mynd efo'r bwcad ar y jac o di baw i dyllu nôl i roi rhyw bancyn bach le trerth yn ei le. A maes o law wedyn dwi am godi wal i ddal y pridd yn ôl. Ond am y tro mi fydd hwn yn iawn lle. Ac ar hyd gwaelod y bancyn mae yna ddraen tir beipan 6 modfedd o hyn sy'n rhedeg diban hwn ydy fe bydd angen fe bydde'r draen di blocio yn rhywle. Wel, genna i le wedyn i allu danfon jet o ddŵr i lawr neu rhyw fath o frwsh hirfaith. Ond bydd yr draen yma ar ben ei hun yn sicrhau bod y safle yn aros yn gwbl sych. Yr coil yma wedyn, welwch chi fan hyn, mi fydd cyflenwad trydan yn dod lawr drwy'r coil yma o'r postyn sydd yn y cae uwch ben. Mae'r coil yn cael ei arwain drwy'r dafn yma a mi fydd y cyflenwad yn codi lle mae'r beipan ddu yma. Felly, yna dipyn o waith meddwl a chraffu wedi bod. Mae'r penderfyniadau o wneud pethau bach fel yna megis dod ar cyflenwad trydan drwy'r gafn a i fyny drwy'r slabyn yn sicrhau nad oes wifra ar draws y lle. Sicrhau fydd y safle'n daclusach a hefyd y peth ola ydych chi eisiau ydy bod yna rhyw wiwar wedi cnoi drwy'r gwifra trydan i'r safle. A wedyn mae'r holl dir bridd a ballu a geibwyd o fanno a hefyd wrth lefelu'r slabyn. Fe lwyddwyd wedyn i ymestyn y safle am allan. A mae hwn wedyn wedi rhoi andros a lot o le parcio ac hefyd lle o bosib fe byddai bys yn ystyried ymestyn y gweithdy'n y dyfodol. Wel, mae'r opsiwn yna genna i wan. Eto, mae'n ratach wneud pethau ar y tro cyntaf ydy na fe gofyn i'r peiriannau mawr yma ddychwelyd i'r safle. Fel y gwelwch, mae'r tir yma yn fan hyn, o lle mae'r stacio yma o bren yn fan hyn. Holl ffordd draw, heibio'r wifran, wifran felen na. Mae'r tir yma i gyd yn newydd, bancyn yn rhedeg lawr i'r cae i slaw. Oedd rhyw 2 wthnos yn ôl. Ac erbyn hyn, tam o le i'r cerbyd barcio a throi. Wrth baratai'r safle, wnaethon ni warchod coed sycamore di'r rhain i gyd yn fan hyn. Wnaethon ni wneud yn siŵr fod ni ddim yn torri rheina lawr. Da ni wedi gorau torri amball i gangan, achos mi oedd yn tyfu ar draws fewn i ganol y safle. Dych chi'n ni'n eisiau adeiladu rhyw ffenast yn y gweithdy nhw fath jyst i gadael i rhyw gangan ddod drwad yn y con. Dyna ni'r update yna. A wan dwi'n dechrau paratoi marcio pren Douglas Fir yma ar gyfer strwythu y ffram bren. Ond dyna ni. Chos yn gallu mynd ymlaen ac ymlaen am amball i awr yn sôn am y slabyn a bob dim. Diflas ydw hynny ar y gorau i chi de. Ond nes i na drefnu bod na gwmni proffesiynol arbenigwyr efo y maes gwaith tir yn dod yma i osod y slabyn yma. Chos mi oedd y gwaith yn mi oedd hi'n dipyn go lew o waith. Defnyddiwyd dros 180 tunnell o hardcore a 80 tunnell arall wedyn o road planings ar y safle. Swn i'n methu wneud y gwaith yna fy hun.
Felly ni'n ddiolchgar iawn i Alan a'r criw yn ENS Construction yn Llanarthne am ymgymryd ar dasg yna i mi. Maen nhw wedi gwneud gwaith penny gamp. Ie, fe byddwch chi, yn adeiladu rhyw shed fychan yn yr ardd, wel, dych chi'n mynd i angen rhywbeth hanner mor fawr o hwn, neu hanner o'r spec yma, fysa rhyw slapyn, rhyw 4 modfadd, mae'n siŵr yn hen ddigon, dibynnu ydych chi roi yn y shed. Yn y gweithdy yma, wrth gwrs, mi fydd hi'n gweithdy, fydd yn cynhyrchu dodrafn, ella fyddai'n cyflogi bobl, a wedyn mi fydd na beirianna trwm hefyd yn cael ei ddefnyddio ma'n bydd. Mae'r lli gron dwi wedi weld a eisiau ei ffrynu, mae'n pwyso dros 600 kilo ar ben ei hun. Felly mae yna gofyn wedyn yn does i'r safla fod yn gadarn dan draed ac yn gallu dal yr holl bwysau yma. Ond ie, dyna ni am y tro. Ella na i ryw fideo hirach pan mae yna ryw bitha, eisiau angen mwy o waith egluro falle, a mae yna wastad un neu ddau sydd yn ymddiddori mwy yn ochr yno'r gwaith, sydd hoffi mynd i fanylder a gweld sy'n mae bob cog yn troi yn ytrach na jyst edrych ar y peiriant felly de. Oce, ond am y tro, diolch yr iawn i chi. Os o well i mi gario ymlaen o fan hyn. Mi newydd stopio bwrw glaw. So well i mi rithro wan cyn i'r gawod nesaf yn cyrraedd. Oce, bo' wyl chi wan. Tara.